De YouTube. En el video de hoy les traigo, bueno, como pueden ver, tengo esta porquería de mierda que hace un ruido de la zamputa. ¿Vieron? Y lo que vamos a hacer es que ella me va a poner esto en la oreja, me lo va a hacer así y yo le voy a hacer a ella. O sea, es fuertísimo. La concha de la lora. Ella me va a hacer primero a mí. Vamos a comer. Yo no haré porque. ¿No se ustedes tu mamá que te comiste todo? ¡Oh! ¿Yo? Sí, boluda. Me dolió hasta el orto. Ahora de mi turno a Nayara. Me duele, boludo. Bueno, si le gustó el video, me gusta. Y si no le gustó, me chupa 3 huevos. Me gusta. Suscríbase a mi canal. Bye.